السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم ما راكو تشوفوا هذا الفيديو. اليوم راح نشارك معاكم وصفة الكسرة بمقادير مضبوطة ناجحة 100% مع الفلفل اللي يجي مرافق معاه، وهو طبق معروف خاصة في منطقة القبائل، نعيطوا له إفلفل صغرمو طاجين ولا أغرمة قران كما يعيطوا له في بعض المناطق. هو طبق اللي يحبوه الأغلبية. دوكا رح نخليكم مع الوصفة. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous la recette de galette avec des ingrédients précis et des poivrons grillés à l'huile d'olive, qui est un plat typique de la région de la Kabylie qu'on accompagne souvent avec cette galette. Je vous laisse avec la recette et je vous souhaite un bon visionnage. نبدأ على بركة الله. أول حاجة رح نبدأ بها هو الطرشي ولا الفلفل. أنا قررت نديره في الشواية، وهو يجي أحسن كي تشويوه خير ما تقليوه. الذوق تاعو يجي ألد، دونك أنا راني نمسح فيه بالورق المطبخ وريح نديره فوق الشواية. Donc tout d'abord, on va commencer par la réalisation des poivrons. Donc moi, j'ai décidé de les faire griller sur du barbecue. Vous pouvez également les faire frire, mais moi, je vous conseille de les faire griller. Ils vont être plus bons. Et je vais également aussi griller avec les poivrons 4 ou 5 petites tomates. Hnaya kima rakou tchoufou tani, rayha nhat fi tomatich w ndirha tchoua ma lfulfol. هنا راني نوريلكم الاجواء كيفاش كانت هاد الصباح. كان الجو بزاف شباب، وكما تعرفوا فصل الخريف كندا يجي فريمون بزاف شباب مع الاشجار اللي تجي ملونه. وفوالا، وكان شويه البرد بصح كانت فريمون اون بيل جورني. وليت الطرشي تاعي راني نقلب فيه على الجهة الأخرى ورايحة نخليه يكمل الطياب. لا جي تورني مي بوافرون دون لوتر كوتي اي جي في لي ليسي كوير. بعد ما طاب رايح نحطه في كيس بلاستيكي. maintenant je vais mettre mes poivrons dans un sac en plastique ou dans un ziploc bag. هاد العملية رايح تسهلكم كي طرحين تقشروا الطرشي تاعكم، رايح تجيكم يعني عملية سهلة جدا، رايح تتنحى القشرة تاعو بكل سهولة. Le but de mettre les poivrons dans un sac en plastique et les laisser de côté, il va permettre de d'éplucher les poivrons facilement et quand vous allez voir dans la suite de la vidéo. كنجوز لتحضير الكسرة. هنايا بالنسبة للمقادير نحتاج كيلو من السميد الرقيق. هنا عندي نص كاس مزيج ما بين زيت الزيتون والزيت النباتية، تقدروا تستعملوا غير الزيت النباتية إلا ما تحبوش زيت الزيتون. راح نضيف على السميد قرصة من الخميرة تاع الخبز، وراح نزيد الملح. الملح يعني يبقى على حسب الذوق كما راكو تشوفوا. دونك لا جي مي 1 كيلو دو سمول فين، اون بيتيت بيير ا كافي دو لوفور بولانجير، du sel et un demi-verre d'un mélange entre l'huile d'olive et l'huile de tournesol. Et vous pouvez bien sûr utiliser uniquement l'huile de tournesol si vous n'aimez pas l'odeur de l'huile d'olive. بعد ما حطيت كاع العناصر، ودوكا رايحة نمزج جميع العناصر فيما بعد ورايحة نبسس هذاك السميد. maintenant je vais bien travailler la semoule avec l'huile et les autres ingrédients. هنايا عندي درت هنا نصف لتر من الماء، وراح نقول لكم شحال راح ياخذ لي من الماء، وبيان سور الكميه تاع الماء راح تختلف من نوعيه تاع السميد اللي رايحين تستعملوها.
لذلك ننصحكم أنكم تضيفوا الماء بالتدريج. هنا رايح نضيف الماء تاعي بالتدريج حتى نجمع العجينة. Comme vous avez vu, j'ai travaillé la semoule avec l'huile et les autres ingrédients. Maintenant, je vais ajouter l'eau progressivement. بالنسبة للكمية المضبوطة تاع الماء، خدات لي 400 مليلتر من الماء البارد. وكما قلت لكم الكمية الماء تختلف على نوعية تاع السميد اللي رايحين تستعملوها. Donc moi, j'ai utilisé 400 ml d'eau froide et cela dépendra de la qualité de la semoule que vous allez utiliser. C'est pour cela que je vous conseille d'ajouter l'eau juste progressivement, petit à petit, jusqu'à ce que vous obteniez une pâte homogène. بعد ما جمعت العجينة تاعي كما قلت لكم خدات لي 400 مليلتر من الماء. دوكا رايحة نبقى نعجن فيها، وبالنسبة للعجين ما رايحاش نعجنها مدة طويلة، نعجنها غير مدة دقيقة ونصف وتكون العجينة تاعي واجدة. Après avoir ramassé ma pâte, je vais la pétrir pendant environ une minute et demie et elle sera prête. هنا على جانب حطيت الصينية اللي راح نطيب فيها تسخن على نار تجي قوية شوية. Au préalable, j'ai mis ma crêpière à chauffer. دونك انا قررت هنا نديرهم صغار لان الصينيه تاعي صغيره. انتوما اذا حبيتوا ديروا كسره كبيره ديروها. هنايا راني قسمت العجينه تاعي الى نصفين ودوكا راح نحاول نلمها باش نتحصل على كره، ونحاول كيفاش نغلق كاع هذوك الفتوحات اللي تجي في الوراء كما موضح في الفيديو. Moi personnellement, j'ai décidé de réaliser deux petites galettes avec cette quantité-là et vous pouvez bien sûr réaliser une seule galette. Et là, comme vous voyez, je vais essayer de former deux petites boules. الأول راح نبسطها باليد باش تاخذ لي هذاك الشكل الدائري، وإذا باتني كاش فتحة راح نحاول كيفاش نبنسيها هكذايا باليدين باش ما يتحليش كي راح نديرها الطيب. ومن بعد راح نبسطها بالحلال. Commencez tout d'abord par abaisser ma pâte et lui donner une forme ronde à l'aide de la paume de ma main. Ensuite, je vais faire cela avec un rouleau à pâtisserie et je vais essayer d'avoir la forme ronde désirée. Maintenant, je vais la piquer à l'aide d'une fourchette et je vais la mettre sur ma crêpière. Maintenant, je vais la repiquer à l'aide de ma fourchette.
هنا كي نحس بها باللي تحمرت من الجهة السفلى، راح نقلبها للجهة الأخرى ونعبص بها بهاد اللوحة اللي مخصصة بالكسرة، ورايحة نبقى نعبز عليها ونشوف إذا خصوني جاوني أماكن اللي تجي شوية ماشي محمرين، راح نحاول نعبز عليهم حتى طيب لي الكسرة من هذه الجهة. فوالا كيما راكو تشوفوا هنايا بانتني بان لي مكان اللي ما جاني ماشي طايب، دوكا رايحة نعبز على هذاك المكان وراح نستمر بنفس الطريقة حتى تتحمر لي كاع من الجهة السفلية. Maintenant, je vais essayer d'appuyer légèrement à l'aide de cet ustensile-là et si vous n'en avez pas, vous pouvez tout simplement utiliser un tourchon. Après avoir eu la couleur désirée, moi j'aime bien avoir une galette bien dorée. Je l'ai tournée dans l'autre sens et je vais appuyer aussi légèrement jusqu'à ce que j'obtienne une belle couleur dorée. Maintenant, je vais l'appuyer sur un tourchon et je vais la laisser refroidir. Donc on fait ça pour que notre galette refroidisse rapidement et je vais faire la même chose avec la deuxième galette. ما شفتو بعد ما تحمرت لي في الجهة السفلية قلبتها للجهة الأخرى وبديت نعبز عليها حتى أخذت لي هذاك اللون الذهبي اللي حابة نوصل ليه، درتها على الحيط وسندتها باش تبرد لي دغيا، ودوكا راح نطيب في الكسرة الثانية. وفي جهة قشرت الطوماطيش درتها في المقلة وخليتها على نار متوسطة بدون أي إضافة. هنايا جست للفلفل ورايحة نقشرو كيما راكو تشوفو، كي درتو في هداك الساك البلاستيكي جات عملية التقشير تاعو سهلة جدا وسريعة. يعني بعد ما قشرتو راح نحيلو الزريعة وراح نديرو في كسكاس باش يسقطر ويتنحى من الماء تاعو. Concernant les tomates, je les ai épluchées, ensuite je les ai découpées et mises sur une poêle sans ajout. Là, je suis passée au poivron. Quand vous voyez, la peau s'enlève facilement. Je vais retirer la peau et les grains qui se trouvent à l'intérieur et je vais les mettre à égoutter sur une passoire. مطيش هنايا بعد ما تبخرت لي من الماء، هنا راح نضيف عليها شويه من زيت الزيتون وشويه من الملح. Après que l'eau de la tomate s'est évaporée, maintenant je vais passer à l'assaisonnement. Je vais mettre juste un filet d'huile d'olive avec une petite pincée de sel et je vais remuer le tout et laisser cuire. وليت للفلفل رايحة نحاول نقطعو هكذايا قطع صغيرة بالسكين. أنا نفضلو يكونوا قطع تاعو صغيرة، وكاين اللي يفضلو القطع تاعو تجي كبيرة، يعني كل واحد يدير على حسب الذوق تاعو. رايحة نستمر بنفس العملية حتى نكمل جميع الكمية تاع الطرشي. Maintenant, je vais passer au poivron. Je vais les découper en petits morceaux comme vous voyez sur la vidéo. Je vais continuer et faire la même chose avec le restant des poivrons. Vous pouvez bien sûr les découper en morceaux un petit peu plus grands, chacun comme on les préfère. Donc voilà, ça reste une question de goût. انا بعد ما كملت كمية تاع الطرشي رايحة نضيفها لهذيك الطوماطيش ونخلطهم جيدا. Après avoir terminé toute la quantité des poivrons, je vais les intégrer dans la tomate. Je vais saler et mettre un filet d'huile d'olive et je vais laisser cuire pendant environ 2 minutes et mon plat sera prêt. كما شفتو ضفت شوية تاع الملح ورايحة نزيد من الفوق شوية من الزيت الزيتون
ونخلط الكل جيدا ونخليه غير 2 دقائق على نار متوسطة ويكون الطبق تاعي واجد. جست باش نقطع الخبز بعد ما برد باش نقطعه ونوريه لكم كيفاش جا. نتمنى ان الوصفة نالت اعجابكم. هاد الوصفة كانت على طلب 2 من المتتبعات اللي طلبوا مني وصفة تاع الكسرة بمقادير مضبوطة. نتمنى ان الوصفة عجبتكم ورايحة تجربوها وتنجحوا فيها. واذا عندكم اقتراح فيديوهات ووصفات خلوها لي في التعليق. نقول لكم إلى الملتقى إن شاء الله مع وصفات وفيديوهات جديدة. سلام. Voilà, ma recette est prête. Je vais l'arroser avec un filet d'huile d'olive et l'accompagner avec la galette qui a été en fait demandée par 2 membres. J'espère que vous allez essayer la recette et que vous allez la réussir. Si vous avez des suggestions de vidéos ou de recettes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire. Et je vous dis à la prochaine, Inch'Allah, avec de nouvelles recettes et de nouvelles vidéos. Salam!